Buenas, aquí estamos de nuevo. Hemos estado un poquito pausados de no estar haciendo tutoriales porque hemos estado con muchos equipos de audio y hemos estado preparando material. Vamos a tratar de reparar igual los controladores CDJ, los mixers, los amplificadores y todo. Ahora vamos a hacer un tutorial sobre un speaker Boss. Un speaker Boss S1 Pro. Vamos a hacer la instalación de unos adaptadores de 12 voltios. Ustedes lo miran ahí. Unos adaptadores de 12 voltios para que lo puedan usar internamente con el voltaje de él hacia un recibidor de micrófono. Que mucha gente toca en karaoke afuera y ellos necesitan el voltaje del mismo speaker para acá. Entonces vamos a poner dos adaptadores aquí para que pueda funcionar el receiver. También esto es bueno porque tiene un buen sonido. Cada micrófono tiene su reverb, tiene su volumen individual, tiene su master y tiene un Bluetooth. Entonces vamos a tratar de meterle dos adaptadores de voltaje para sacar los 12 voltios y conectarlo a las cajitas recibidoras, sea un micrófono de 12 voltios o cualquier receiver. Entonces vamos a hacer la instalación. Vamos a proceder donde vamos a sacar los 12 voltios y vamos a ir enfocando y tomando video todo el proceso que se va a hacer en el desarme y soldar los dos cables, hacer los dos huequitos, adaptar estos conectores. Si lo miran ahí pues. Entonces vamos a hacer la adaptación y vamos al proceso. Ok, vamos a proceder a desarmar la bocina. Vamos a quitarle todos los tornillos. Vamos a quitar todas las bocinas. Hay que quitar todos los botoncitos, todos los conectores, para poder sacar la tarjeta. Sacar todo. Vamos a sacar estos tornillos que están acá. Está 1, 2, 3 tornillitos. Vamos a usar aquí. Hay que estar seguro de quitar este tornillo, si no el cable no puede salir. Con cuidado. Hay que desconectar todo. Sacar la antena. Esta antena tiene una silicona, lo recaliento un poco para que se derrita la silicona
y no dañar el cable de la antena de Bluetooth. Ok, quitamos esto por el momento y nos quedamos con esto. Entonces hay que proceder a sacar este tornillo que están acá. Ahora vamos a proceder a quitar esta tarjeta con cuidado. Un poquito más de zoom para acá, para allá. Ok, creo que se hay que quitar también. Prácticamente hay que sacar toda la tarjeta, toda esta tarjeta. Hay que remover la tarjeta del power. Y venimos a lo siguiente. Esto no hay necesidad de quitarlo, esto que está acá. Ok, miren, vamos a buscar los voltajes de 12 voltios. Vamos a buscar los voltajes de 12 voltios y dice que están acá. Si ustedes miran aquí, no sé si tratan de ver bien, ahí dice battery ground. Entonces ahí vamos a tratar de conectar los cables para la salida de los 12 voltios. Está la parte del amplificador. Entonces vamos a lo siguiente. Y entonces vamos a, con este cablecito, vamos a instalar lo que es la batería y los cables de la batería. Esto está lento. Los cables de la batería. Entonces vamos para acá. Vamos un poquito para acá esta vaina. Un momentito. Ahí. Vamos a picar aquí. Vamos a poner aquí vamos a un momento. Ok, vamos por aquí, por acá. Esta es lo que es batería y el ground, tierra. Entonces venimos con el cable, soldamos,
damos aquí y nos queda así. Vamos a ver si lo miran, si tratan de verlo. Vamos a ver aquí, ahí. Vamos a ver aquí. Nos queda así. El positivo y el negativo. Entonces procedemos a lo siguiente. Si tiene un poquito de silicona, es bueno echarle poco silicona ahí para que no se suelte. Ya les voy a enseñar cómo. Ahora vamos a proceder a hacerle los huecos. Si usted tiene un drill, lo puede hacer con un drill, con una barrena, una broca, como la digan ustedes. Vamos a tratar de ajustar esto bien. Vamos a tratar de hacer dos huecos acá y aquí. Vamos a tratar de hacer dos orificios que vamos a adaptar estos conectores. No sé si ustedes lo observan. Vamos a hacer un poquito la cámara aquí. Vamos a proceder a hacer dos orificios. Vamos a subirlo un poquito más. Aquí vamos a echarle dos conectores. Ustedes pueden poner dos. Agarramos la medida, ahí está exactamente ahí. Entonces, un momento. Vamos al siguiente orificio. Ustedes, como les digo, ustedes pueden instalar nada más dos. Estoy haciendo dos queda, mírenlo, de fábrica. Vamos a proceder ahora a instalar los conectores, estos conectores. Estos conectores los pueden encontrar en Amazon, los pueden encontrar en Amazon, o yo lo compro aquí en Miami, en una parte que se llama Master Electronics.
que venden todos los accesorios, y nos queda así, miren. Nos queda así. Ahora vamos a proceder a soldar los cables. Y estos son negativos. Lo que le había comentado de sobre el silicona, echarle un poquito de silicona aquí a los cables para que no se aflojen, no se partan. Esto no conduce electricidad, le echan un poco aquí para que quede bien. No quede así más o menos. Entonces procedemos a soldar aquí. Vamos a cortar el cable acá por aquí, este tamaño. Acá. Soldamos, le agrego un poco de estaño al cable y nos queda así. Nos queda así un puente, positivo con positivo, negativo con negativo. Esto, ahora vamos a tratar de acomodar esto. Vamos un poco para atrás esto. Parece que esto no prense los cables, hay que acomodarlo bien. Entonces esto lo venimos para atrás, ¿no? Entonces instalamos, tornillamos todos los tornillos, todos los tornillos que quitamos, todos los botoncitos. Ok, entonces si ustedes miran, vamos limpiadita, cómo queda. Vamos a ver aquí, nos quedan las dos salidas de voltaje. Ahora vamos a proceder, si ustedes quieren, compren los cables, hacer un cablecito así, que sea hembra. Yo que hago es que más o menos corto aquí una distancia de este tamaño, más o menos. Entonces aquí tengo un macho y aquí vamos a poner otro macho, otra hembra, disculpa. Vamos a medir continuidad, que va para acá, aquí para acá. Entonces aquí para acá, aquí tienen que ver, vamos a conectar aquí, tienen que ver
12 voltios. Son a 12 a 14 voltios. 12 voltios, eso trabaja súper bien. No hay problema. Empezamos a conectar la unidad. 2 voltios no hay diferencia. Puede trabajar bien. Conectamos el resistor. Y ahí está, miren. Apaga. Ya tiene señal de micrófono. Solo le meten los cables para acá y viene para acá. Entonces, ¿qué pasa? Que ustedes tienen dos opciones de conectar. Tienen dos opciones de conectar dos recibidores con 12 voltios. Mío, va a trabajar súper bien. Ya solo conectan de aquí para acá y listo. Bueno, ese es todo, amigos. Ya hicimos el tutorial de voltaje de los 12 voltios del Boss S1 Pro, que puede adaptarlo un micrófono, un adaptador de micrófono o un mixer que trabaje con 12 voltios. Va a trabajar perfecto. Eso es todo. Denle un like y seguimos haciendo tutoriales en Mario Stream Electronics. Gracias.